Mata upu e fase fulu. O le tala i au na sili e to olua Farao na tuuina i le fale pui pui. Ua mawai nā mea, o nā mio le anga le o le tautu waina le tupo ai kupito, a tōma le na whaiana me e ai lo la ua alii, le tupo ai kupito. O na ita i le o Farao i le to olua wana au auna, o le ua sili e tautu waina ma le ua sili e whai me e ai. Wana tu watu ya te ila ua ia leo ina i le fale o le li e pule i le au e whaafeao, i le fale pui pui, o le mea ua nono ti ai o sefa. O tu ina atu ila ua i le li e pule i le au e whaafeao i ai o sefa. Ua ia au na atu ai ya te ila ua, na la iai fo i siaso i le fale pui pui. O na whaia i leo ala miti, o le tangata malana miti i le poetasi, e taitasi e tusa ma le whaamatalanga o lana miti. O le tautu waina atua ma le whai mea e ai a le tupo ai kupito, e na nono atia i le whale pui pui. O ulu whale atu i o sefa ia te ila ua i le taeau. O vai atu i ai, whaauta, wala whaanoa noa. O na fesili atu ai lea o ia i au na Farao, na pui puia ma ia i le fale o lonali. Ua whape atu ai. Se ale mea e whaanoa ai o lua i le aso nei. O na latali mai ai lea i a te ia. Ua whaia mamiti, ai le aise na te whaamatalaina mai. O na whai atu ai leo i o sefa i a te ila ua. E leo i lea tua ea whaamatalanga. I nā talama ia i a te au. O na talama ia i lea e le wasili e tautu waina, o lana miti ia i o sefa. O whape mai i a te ia. O la umiti, whaauta, sa ia ulima le vine. Sa iai fo i le vine o la e tolu, e peise i ua fotu mai fo ia. Ua tutupu mai o na funga. Ua fua mai foi o na fui o vine o tata. Ua ilo ulima foi le ipu o Farao. Na o tango foi i vine. Ma au taulia i le ipu o Farao. O na outu atu ai leo le ipu i le ao Farao. O na whai atu ai leo i o sefa ia te ia. O lona whaamatalanga le nei. O la e tolu i aso. A ole ima vai aso i tolu. O na whaeele e Farao i lo ulu. Ma toi to fia oe i lo whaiva. E te tua i fo i le ipu o Farao i lo na a au. Whaapeo ana mua ina o e tautu waina i a te ia. A ia e manatua mai a upe a o le manuia i a te oe. Ma ia e alofa mai i a te au. Ma ia e ta ua au i a Farao. Ma ia ave nātu au i le nei fale. A wana ngāo ia mai lava au ai le nuo e peru. Au tele i whaia foi i nei se me tasi e tatau ai. Ona ia lātou tu ina o au i le lua. Wa ilo e le ua sili e whai mea e ai wa le leile whaamatalanga. Ona whai mai eile o ia ia Iosefa. O au foi na o iloa i la umiti, whaauta. Na whae e anto mea e aisina sina e tolu i lo ulu. Na iai foi i le anto au pito lunga mea e ai ese ua tao ma Farao. Ma ai e foi manu felele i le anto na i lunga o lo ulu. O na tali atu ai leo Iosefa ua whape anto. O lona whaamatalanga le nei. O ato e tolu i aso. A o lei mawai aso e tolu. O na avae ai lea e Farao lo ulu mai a te oe. Na te whatautau fo i a te oe lunga o se la au. O na ai ai leo manu felelei i lo tino. Ua o fo i le aso tolu. O le whamana tunga leo le aso na whana wai Farao. Na ia whai ai le tausaminga mana au na uma.
Ona whaea i le ia le ulu o le wasili e tautu waina ma le ulo e wasili e whaime e ai i luma o ana au auna. Ona ia toitu wantu wailea i le wasili e tautu waina o lona whaiva. Na natuina atu waile ipu i le a ao wharau. Mona whatautau fo i le wasili e whaime e ai. Whapeo na whamatala atu wai e Iosefa i ante i la ua. A ua le manatua Iosefa i le wasili e tautu waina. A ua ngalo lava i ate ia.